Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Mas Andi Telur, teman-teman. Pada kesempatan hari ini kita masih membahas tentang ayam petelur, teman-teman. Tepatnya saya hari ini akan membahas menginformasikan tentang obat herbal alami untuk ayam petelur saat musim penghujan seperti ini, teman-teman, agar tidak sakit seperti ngorok, pilek, dan kayak lesu, nafsu makan kurang, teman-teman. Sebelum saya menjelaskan, bila konten ini bermanfaat, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya, teman-teman. Karena subscribe itu gratis, teman-teman. Nah, teman-teman, sesuai pengalaman saya selama saya ini berternak ayam telur, ayam-ayam saya ini sering sakit kayak ngorok, pilek, lemes, kurang makan, kurang nafsu makan di saat musim-musim seperti musim penghujan saat ini, teman-teman. Nah, hari ini saya akan membagikan obat herbal untuk pengobatan penyakit-penyakit yang seperti tadi yang saya sebutkan tadi. Nah, untuk obatnya ini, teman-teman, saya memakai apa ini namanya ya, jamu rebusan atau jamu godok, teman-teman. Orang Jawa ngomongnya jamu godok ini, teman-teman, tapi kalau bahasa Indonesia jamu rebusan lah. Kalau teman-teman mau nyari, banyak di pasar, kayak di toko-toko warung, toko jamu itu pasti menyediakan jamu godok ini, teman-teman. Nah, bila ayam teman-teman ini ada yang sakit, untuk dosisnya kita rebus ini airnya. Kita misalkan ayam teman-teman itu ada yang sakit, misalkan 1 ekor, teman-teman. Kalau misalkan ada 1 ekor, itu langsung kita kasih obat takarannya 1 sendok aja kalau untuk 1 ayam. Tapi kalau untuk langsung menyeluruh kayak musim hujan ini kan, kita penanggulangannya pertama langsung kalau udah masuk musim hujan terus-terusan, tiap hari hujan maksudnya, teman-teman, itu langsung aja teman-teman buat seperti ini. Jadi jangan nunggu ayam kita sakit untuk ngasih obat-obatan ya, teman-teman ya. Biar ayam kita tetap fit walaupun di musim yang dingin. Nah, untuk manfaatnya, teman-teman, sesuai pengalaman saya yang sudah saya terapkan di ayam-ayam saya, untuk saya memakai ini bagus juga. Saya buat 1 bulan itu 1 kali, teman-teman. Jadi walaupun enggak harus musim hujan, saya memakai ini, saya minumin. Jadi untuk nafsu makan, nafsu buat reproduksinya lebih cepat lagi, teman-teman. Jadi daya tahan tubuhnya itu untuk ayam lebih kuat, teman-teman. Teman-teman jangan takut untuk nyoba ini, karena ini bener-bener udah saya praktekkan, udah saya uji lah istilahnya, teman-teman ya. Kalau untuk teman-teman untuk kapasitas ayamnya banyak, kalau untuk satu ekor tadi kan 1 sendok. Nah, kalau ayamnya misalkan ada 100 ekor. Nah, 100 ekor itu kita takarannya kan 1 drum itu, teman-teman. Nah, 1 drum ukuran sedang ya, bukan ukuran kayak yang galon yang penguin itu, bukan. Yang drum yang warna biru itu, teman-teman ya. Nah, itu bisa setengahnya aja. Nah, itu kita minumin aja selama 2 hari lah. 2 hari bisa, teman-teman. Nah, untuk obat ini bisa misalkan teman-teman hari ini udah ngerebus airnya udah diambil. Nah, ampasnya ini
Kalau bisa jangan dibuang ya teman-teman. Ampasnya ini masih kita bisa rebus lagi sampai 3 atau 4 kali teman-teman. Ini khasiatnya masih tetap sama. Jadi teman-teman nggak ada yang diragukan, dan istilahnya beli ini bisa buat berkali-kali ya enggak apa-apa teman-teman. Itu malah ayam teman-teman lebih bagus. Jadi daya tahan tubuh ayamnya teman-teman itu insya Allah kuat, walaupun musim hujan, musim panasnya terlalu over, itu juga berpengaruh juga buat kondisi ayam teman-teman. Kalau untuk kondisi ayam yang kondisi panas, suhu yang panas, itu teman-teman cuman cukup aja semprot pakai air biasa aja, nggak usah kasih obat. Kalau untuk caranya ini saya udah jelaskan tadi ya teman-teman ya. Ini diminumkan, bukan untuk kayak airnya itu bukan disuntikan, bukan, tapi langsung dialirin di tempat minumnya si ayam gitu teman-teman. Nah, yang terakhir teman-teman, tipsnya buat teman-teman kalau misalkan ayam itu kalau misalkan teman-teman itu telaten bisa ngecek kondisi ayamnya itu satu-satu, itu alhamdulillah. Kalau misalkan ada yang sakit, langsung teman-teman ambil, kita pisahin sendiri dengan tempatnya khusus sendiri teman-teman, jangan dicampur sama yang lain. Nanti takutnya kalau pilek, batuk itu menular teman-teman, kalau ngorok itu juga. Jadi diusahakan ayam itu dipisahkan dari teman-temannya yang lain, jadi ada pengobatan tersendiri gitu teman-teman ya. Mungkin itu aja teman-teman yang bisa saya bagikan untuk pengobatan herbal ini teman-teman ya. Walaupun banyak obat-obat sekarang yang ada kimia, ada sekarang di toko-toko ayam itu banyak obat-obat yang kimia. Kalau misalkan teman-teman mau mencoba dengan obat yang herbal tradisional, itu bisa memakai jamu godok ini teman-teman. Mungkin itu aja video yang bisa saya bagikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.